Ӗҫре кӑна мар, спортра та хастар. Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан Чӑваш Енри управленинче ӗҫлекенсен фестиваль конкурсӗ иртрӗ. Йӑлӑмра пулнӑ ӑмӑртӑва ҫак тытӑмра тӑрӑшакан 200 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмра тӑрӑшакансем хушшинче ҫакнашкал тӗлпулу йӗркелесси 15 ҫул каялла вӑй илнӗ. Пирӗн республикӑра ӗҫлекенсем Самар тӑрӑхӗнчи ӗҫтешӗсенчен тӗслӗх илнӗ. Ҫак тапхӑрта спорт уявӗн программи самай аталаннӑ. Сывлӑха ҫирӗплетнипе пӗрлех вӑл професси ӑсталӑхне ӳстерме, коллективри туслӑха вӑйлатма пулӑшать. Фестивале хутшӑнакансем икӗ кун палаткӑсенче пурӑнчӗҫ. Кунта вӗсем ҫемйисемпех килнӗ. Пухӑннисене ведомство ертӳҫи Александр Робота, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов, республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов, тӗп хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев тата ытти хӑнасем саламларӗҫ, ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ӗҫре уйрӑмах палӑрнисене наградӑсемпе чысларӗҫ. Унтан спецназ отрячӗ ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗ. Вӑрӑ-хурахсене мӗнле тытса чарнине кӑтартрӗ. Ӑмӑртусене 12 команда хутшӑнчӗ. Спортсменсем пурӗ 20 енпе тупӑшрӗҫ. Вӑл шутра апат-ҫимӗҫ хатӗрлессинче, юрӑ-ташӑ ӑсталӑхӗнче, карнавал костюмӗсен конкурсӗнче тата ытти те. Конкурсра тӳресем ҫавӑн пекех палаткӑсене хаклаҫҫӗ. Йӗрке ыйтнӑ тӑрӑх кунта йывӑҫ урай пулмалла. Чи кирли – электричество ҫути. Спорт уявӗнче командӑсем волейболла вылярӗҫ. Уйрӑмах хаваслӑ эстафета хӗрӳ иртрӗ. Пурте ӑнлануллӑ, ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ пуль тепӗр ӗнтӗ. Ну, самый лайӑххи ҫине шанатпӑр. Команда питӗ лайӑх. Пӗр-пӗрне питӗ ӑнланатпӑр, пӗрлешетпӗр. Куҫран пӑхса ӑнланатпӑр пӗр-пӗрне. Пӗтӗмех ҫӑмӑл пулчӗ. Ҫӑмӑл пулчӗ. Хӑвӑр мӗнле хӑнӑхтару турӑр? Эп мечӗкпе сикрӗм. Ҫӑмӑлччӗ? Ҫӑмӑл. Хӑнӑхтарусем ӑмӑртакансене кӑна мар, куракансене те пӗрлештерчӗҫ. Программӑра йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвӗ те пулчӗ. Кунта юсанмалли ҫиччӗмӗш учрежденире ӗҫлекенсем хастарлӑхпа палӑрчӗҫ. Йӗлтӗрпе чупса тухасси мӗнлерех пулса пычӗ? Тӳрех пӗр-пӗрне ӑнланса пырса-и мӗнлерех? Хӗлле йӗлтӗрпе чупма ман первый разряд. Ну, кунта йӗлтӗрпе чупма питӗ йывӑр. Кунта питӗ урӑхларах. Йӗлтӗрпе хӗлле юр ҫинче чупасси мар ку. Кунта питӗ йывӑр, кунта коллективизм кирлӗ, поняти кирлӗ пӗр-пӗрне. Ну, эпир все равно пурне те ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Пӗр-пӗрне сразу туяймарӑмӑр, конечно, но чуть-чуть пӗртак мӑнтӑсассӑн тӑрӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан. Кӑшкӑрсан, кӑшкӑрсан пулчӗ. Спортсменсем ҫавӑн пекех вӗрен туртассинче, пулӑ тытассинче, армрестлингра тупӑшрӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх, малти вырӑнсене тӑххӑрмӗш тата пиллӗкмӗш колонисенче тӑрӑшакансем тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вара ҫиччӗмӗш учрежденире ӗҫлекенсем тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.